Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndi Simeon Boyce. Poyamba nayi mitu yake. Wapampando wa ofisi yaikulu yomwe imayendetsa ntchito za African Union Musa Faki Mahamat wayamika President Dr. Lazarus Chakwera kamba kuonetsa chidwi ndi kutenga nawo gawo pa ntchito zosiyanasiyana za bungweli. Ndipo nduna yoona za ntchito a Engineer Vitumbiko Mumba alangiza makampani ndi mabungwe omwe amalemba ntchito akatswiri amayiko akunja kuti azitsatira malamulo a za ntchito a dziko lino. Ndipo bungwe lobwereketsa ndalama la NIF lati lipitiriza kugwira ntchito ndi anthu pothana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. President Dr. Lazarus Chakwera walamula mkulu wa asilikali mdziko muno kuti ayambe kukonzetsa zochotsa asilikali a dziko lino kummawa kwa dziko la Democratic Republic of Congo DRC. Lamuloli alipereka pofuna kulemekeza mgwirizano oletsa nkhondo ndi magulu omwe akumenyana kumeneko komanso kutsegulira njira zokambirana zomwe pomwe akukonzekera kuti pakhale mtendere wokhalitsa omwe udzabwezeretse bata mchigawo cha SADC. Boma la Morocco lati ndilodzipereka pothandiza kutukula ntchito za maphunziro mdziko muno popereka mwayi wa maphunziro kwa ophunzira okwana 100 mchaka cha 2024 kufika mchaka cha 2025. Kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi Abdikadri Naji wanena izi ku Lilongwe pomwe ophunzira okwana 15 amanyamuka kupita ku Morocco kukachita maphunziro awo au kachenjete. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Poyankhula pomwe ophunzira okwana 15 amanyamuka kupita mdziko la Morocco kukachita maphunziro akachenjede osiyanasiyana, kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi Abdikadri Naji anati ophunzira okwana 100 ndi omwe apindule nawo ndi mwayi wa maphunziro mchaka cha maphunziro cha 2024 kufikira mchaka cha 2025. Anaji ati dziko lawo ndi dziko lino ali pa ubale wabwino zomwe akuti zachititsa kuti adzithandizira ku ntchito za maphunziro zomwe zili ndi kuthekera kotukula dziko lino pachuma. Nduna yoona za maphunziro akachenjede a Jessica Bwira ayamikira dziko la Morocco popereka mwayi wa maphunziro kwa ophunzira mdziko muno. Akabwira ati thandizoli ndi zipatso za ubale wabwino umene ulipo pakati pa mayiko awiriwa zomwe akuti zithandizira kukweza ntchito za maphunziro komanso kutukula achinyamata mdziko muno. Uwu ndi mwayi woti ifeyo upangiri wathu monga Malawi utuluke kuchoka dziko lino. Chifukwa ifetu sitikupita ku dziko munjira yoti ife tilibe chobweretsa. Ana awawa achoka pano atakhoza mayiso awo kunoko kutanthauza kuti nawonso chikhalidwe chathu chakuno kumene kuja chikatani chikafika akatibwerezeranso za kumeneko. Sukulu za masiku ano zakachenjede zimafuna research, tidziona kuti kodi research ya ku Morocco amatani. Ku Morocco kusuti akankhala ndi okhaokha ku Morocco akakumananso ndi amayiko ena, kutanthauza kuti izi zaonetsa kuti boma kapena titi boma la Chakwera likudziwa kuti ife titukukwa mwasanga tikuyenanso kumakaona kuti kodi kwanza thuku kuli zotani. Dziko la Morocco lapereka mwayi wa maphunziro akachenjede monga azamalamulo, zokopa alendo komanso maphunziro a za ntchito za umoyo mwa zina. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Nduna yoona za ntchito a Engineer Vitumbiko Mumba achenjeza makampani ndi mabungwe kuti aonetsetse kuti akatswiri akunja omwe amawalemba kudzagwira ntchito mdziko muno asamapitirire zaka zisanu ndi chimodzi ali mdziko muno poti malamulo a dziko lino samalola kutero. Amumba amalankhula izi ku Lilongwe atayendera sukulu ya Bishop Mackenzie International komwe zinadziwika kuti aphunzitsi 62 wa sukuluyi 7 okha ndi achimalawi. Ndunayi patakali pano yathetsa ndondomeko yomwe ogwira ntchito amakakamizidwa kuyezetsa magazi kuti adziwe ngati ali ndi kachirombo koyambitsa AIDS ka HIV zomwe akuti ndikuphwanya malamulo. Eunice Eziovu akufotokoza zambiri. Nduna yoona za anthu ogwira ntchito Engineer Vitumbiko Mumba omwe anali limodzi ndi akuluakulu aku nduna wawo komanso akuluakulu oyang'ana za anthu olowa ndi otuluka mdziko muno anayamba ndi kukumana ndi ogwira ntchito amaudindo ang'onoang'ono asanakumane ndi akuluakulu oyendetsa sukulu ya Bishop Mackenzie International. Pokambirana ndi akuluakulu oyendetsa sukuluyi, undunawu unapeza kuti pa sukuluyi pali aphunzitsi ochuluka
ochokera kunja kulekana ndi aphunzitsi ochokera m'Malawi mommuno, zomwe anati zikusokoneza mwayi wa Amalawi omwe ali ndi maphunziro okwanira kuti akhoza kugwira ntchito ngati yomweyi. Malamulo athu amalesa kuti munthu wakunja akhale kunoko kugwira ntchito pa kampani imodzi zaka 6. Kobwera munthu wakunja kugwira ntchito kuno Malawi pa kampani ina iliyonse pakhale munthu wina kuno Malawi wothekera kuti aphunzira bwino amupange menta. Ndi pa zaka 6 zimenezozo ampange menta munthu uja kuti amabwerera kwawo wapange menta uja apange take over. Koma ngati zavuta pamenepopo afuna zaka zina zopita kusogolo pakhale justification kuti chifukwa chiyani sanabwerere kwawo. Kuchokera ku madandaulo kwa ogwira ntchito amaudindo apansi, unduna woona za ogwira ntchito unatsimikizira madandaulo omwe analandira kuti ogwira ntchito kumeneko amawakakamiza kuyezetsa magazi kuti adziwe ngati ali ndi kachirombo ka HIV asanalowe ntchito, komanso chaka chilichonse chomwe akugwira ntchito pamalowa. Pamenepa akuluakulu a sukulu ya Bishop Mackenzie International anavomereza kuti ndondomeko yotere inalipo, koma analeka kugwiritsa ntchito mchaka cha 2021, ndipo pakadali pano akuchita zotheka kuti ayichotse. Komabe nduna yoona za ogwira ntchito pamenepa analamula kuti ndondomeko imeneyi ayichotseretu. Health policy yawo yapanopa taithesa lero lino pa 4 February 2025. Koma apange ina imene ife ngati nduna wa labor tizayione kuti kodi ikugwirizana malamulo a Malawi. Tizapanganso working ndi anthu amanduna ena makuwaso kwa Attorney General Office kuti kuti consistent ndi malamulo a dziko la Malawi. Pakadali pano nduna yoona za ogwira ntchito yachenjeza sukulu zonse zomwe zimatsatira ndondomeko za maphunziro akunja kwa dziko lino kuti zilekeretu mchitidwe wowasankha Malawi omwe amagwirako ntchito. Iwo ati unduna wawo pakadali pano uli ndi madandaulo osiyanasiyana, kuphatikizapo kusiyana kwa malipiro apamwezi pakati pa obwera ndi aku Malawi kuno, kulephera kupeza mwayi wopitiriza maphunziro, kuchotsedwa ntchito popanda zifukwa zenizeni, komanso zinthu zosiyanasiyana zomwe ogwira ntchito ochokera kuno ku Malawi akukumana nazo. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Dziko la Israel ati lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana othandiza anthu m'madera pa nkhani monga za umoyo, maphunziro komanso za ulimi. Kazembe wa dziko la Malawi kazembe wa dziko la Israel kuno ku Malawi Michael Lotem ndi omwe anena izi ku Lilongwe pomwe amapereka madesiki okwana 300 ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti la Lonjezo Msadoka. Madeski 300 omwe konsolo ya Lilongwe yalandira kuchokera ku dziko la Israel akuti awagawa msukulu za primary za mu mzindawu maka komwe kulibiletu. Kazembe wa dziko la Israel kuno ku Malawi Michael Lotem ati ubale omwe ulipo pakati pa dziko lawo ndi dziko la Malawi ndi wapakale ndipo anachiona choyenera kupereka madeskiwa. Lotem ati dziko lawo ndi lodzipereka kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Polandira madeskiwa, mfumu ya mzinda wa Lilongwe Esther Sagawa ayamikira thandizoli kunena kuti lisintha kakhozedwe ka ophunzira popeza ophunzira ena tsopano aziphunzirira m'malo otakasuka. Asagawa anapitiriza kunena kuti mzinda wa Lilongwe ukhala ukulandira zitukuko zosiyanasiyana kudzera mu ubale wa m'matawuni pakati pa mzindawu ndi mizinda ina ya dziko la Israel. Ndichofunikira kuti tikhale ndi sister city ku Israel, ndicho linga chokuti tonse tizitha mwina kugawana maganizo awiri atatu, komanso umene munaonera ma sister city relationship timapanga benefit kwambiri ngati Fair City Council, monga mene munaonera tinalandirako magalimoto zotimitsira madzi, tambirako ambulance kudzera mu relationship amene ifeyo timakhala nawo ngati ama sister city kapena training ndi ma cities ena. Ndi mene anafotokozera muja ifeyo sitipanga pesi kuti mwina tikhale ndi city imene tili nayo pa ubale ku Israel. Imodzi mwa sukulu zomwe zipindule ndi ya Nkomachi yomwe ili mdera la Lilongwe City Center. Phungu wa derali Alfred Gia ayamikira thandizoli kunena kuti lichepetsa chiwerengero cha ophunzira omwe amakhala pansi akamaphunzira. Mu mzinda wa Lilongwe muli ana ochuluka kwambiri amene akuphunzira ku primary school, and mukaonana kuti kalasi ina iliyonse muli ana ochuluka
and anochulukacho sakukhalanso malo abwino akukhala pansi penipeni. So kubwerano kwa madeski kupangisano na kuti vuto limene tinali nalo makamaka ku maklasi amene chifana kuti ndi ocheperako 300 ndi ambiri apita makusweso kwana 4 koma athandiza kwambiri. Malinga ndi khonsolo ya Lilongwe, mzindawu uli ndi sukulu za boma zokwana 57 komanso ophunzira opitilira 157,000 ochokera ku mazoni 10. Madeskiwa akuti awagawa ku madera a phungu 4 ozungulira khonsoloyi, ndipo sukulu ya Mlodza, Mkomachi, Msambachikho komanso Mtsiliza ndi zomwe zipindule. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Anthu okwana 7,200,905 ndomwe alembetsa mukaundula wa chisankho chomwe chikuyembekezeka kuchitika mdziko muno mwezi wa Septemba. Izi ndi malingana ndi chikalata chomwe bungwe loyang'anira chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC latulutsa pomwe ntchito yakalembera wa voti yafika kumapeto. Mneneri wa bungwe la MEC Asangwani Mwafulilwa akufotokoza zambiri. Lero ngati Malawi Electoral Commission kuti pakuthapa kalembera wa chibwereza amene tinakonza kuti tipereke mpata kwa anthu amene anamba kulembetsa muzika pa nthawi ya chisankho masana kwanitse kulembetsa mkaundula wa voti. Anthu amene alembetsa alipo 24,078. Ndiye tikatenga namba imeneyi kuphatikizira kwa anthu amene analembetsa kale mbuyo mja ku magawo atatu akalembera wa voti. Anthu onse amene alembetsa mkaundula wa voti pakati pano akukwana 7,200,905. Mwa anthu amenewa 3,087,563 ndi azibambo, pamene azimayi alipo 4,113,342. Choti china choti tinene chakuti pano kukapitiza ntchito yathu yowumba kalembera wa chisankho. Pogwira ntchito imeneyi timakhalanso tikuchotsa anthu amene anayesera kuti alembetse kawiri. Ndi tipempha anthu kuti pana kugwiritsa manamba amene tadutsawo khale osamalisa ndithu ngati pangatheke athe kumafunsa Malawi Electoral Commission chifukwa chokuti pamene tikuchotsa anthu ena amene anafuna olembetsa kawiri pakhala kusintha kwa manambala amene atulutsa pano. Ndipo tikazamaliza manamba onse tizagawiranso. Wapampando wa ofesi yaikulu yomwe imayendetsa ntchito za African Union Musa Faki Mahamat ayamikira president wa dziko lino kamba koonetsa chidwi ndi kutenga nawo gawo pa ntchito zosiyanasiyana za bungweli monga zolimbikitsa bata ndi mtendere. Mahamat alankhula izi pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe pomwe amanyamuka atacheza mdziko muno kwa masiku awiri. Isaac Jali ali ndi ripoti. Atacheza mdziko muno pa ulendo wa masiku awiri pomwenso anakambirana ndi president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, wapampando wa likulu la bungwe la African Union Musa Faki Mahamat anati ulendowu unalinso mwayi ozatsanzika kwa president Chakwera kamba kuti nthawi yawo yogwira ntchito ngati wapampando wa likulu la bungwe la African Union ifika kumapeto mwezi wa Machi ukubwerawo. Ndipo polankhula mneneri wa Musa Faki Mahamat Eba Kalondo anati atakumana president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso Musa Faki Mahamat anakambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza momwe ntchito zachitukuko zikuyendera muno mu Africa mogwirizana ndi masomphenya achitukuko a Africa Agenda 2063, mwayi wa chitukuko umene ulipo komanso mavuto amene maiko a mu Africa akukumana nawo monga nkhondo zapachiweniweni ndi momwe dziko la Malawi lakhala likuthandizira kudzetsa bata ndi mtendere maiko omwe mwakhala mukuchitika nkhondo zapachiweniweni. Ndipo pa nkhani ya zakusintha kwa nyengo Eba Kalondo anati Musa Faki Mahamat anathokoza boma la Malawi komanso president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi anthu onse mdziko muno kamba kochirimika kuchepetsa mavuto amene amadza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe Musa Faki Mahamat anaperekezedwa ndi nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Anase Tembo. Musa Faki Mahamat adawasankha kukhala wapampando wa likulu la bungwe la African Union pa 14 March mchaka cha 2017 ndipo pofika mwezi wa Marichi ukubwerawu ndiye kuti akhala kuti atumikira zaka zisanu ndi zitatu. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC tiye ndonenso mitu yake.
Wapampando wa ofesi yakulu yomwe imayendetsa ntchito za ofesi ya African Union uyamika President Dr. Lazarus Chakwera kamba kuonesa chidwi ndi kutenga nawo gawo pa ntchito zosiyanasiyana za bungwe la AU. Nduna yoona za ntchito Vitumbiko Mumba alangiza makampani ndi mabungwe omwe amalemba ntchito akatswiri amaiko akunja kuti azitsatira malamulo a ntchito a dziko lino. Ndipo bungwe la NIF lati lipitiriza kugwira ntchito ndi anthu pothana ndi vuto la kusintha kwa nyengo. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Anthu oposa 14,000 mboma lanino ayamba kugawana ndalama zokwana pafupifupi 650 million kwacha atagwira ntchito yobwezeretsa zachilengedwe. DC wa mbomali Mayi Rosemary Nawasha wati boma layika anthu a mbomali m'magulu angapo pomwe lina likulandira chimanga cha ulere, lina likulandira ndalama za mtukula pakhomo ndipo lina likugwira ntchito la mbwezera. Tinditsa mbiri mu ripoti la Blessings Kanache. Boma lanino ndi limodzi mwa maboma omwe amakhudzika kawirikawiri ndi njala chifukwa cha ng'amba yomwe imakhudza kwambiri bomali chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Polankhula kuti gowe mbomali poyamba popereka ndalama kwa anthu omwe akupindula ndi ntchito yobwezeretsa zachilengedwe mbomali, DC wa bomali Rosemary Nawasha anati powonjezera kusamalira chilengedwe ntchitoyi ikuthandiza anthu kupeza chakudya. Mayi Nawasha ati anthu okwana 14,139 aliyense akulandira 48,000 kwacha pa mwezi atathandiza posamalira zachilengedwe kwa mwezinso umodzi. Nthawi zina kusula madana abweretse chakuti makolo awo azitha kupereka kena kake kwa mwana akamapita ku sukulu. Chakudya chisasowe mwana adye phala mawa akamapita ku sukulu. Makolo aso kuti akagwire zachilengedwezo akufunika kudya, akuyenera kukhala ndi chakudya. So boma lakuza mapulogalamu ambirimbiri mukudziwa tili ndi aja antukula pakhomo sangathoka panga nawo ntchito izi amene aja oti timacho oti sangagwire ntchito zolemetsa ngatizi amene aja boma limango wapatsa ndalama kuno kuneno tapatsa kale mpaka na February alinazo kale kuti agulire kachimanga apange china ndi china komanso pali pulogalamu imene timapatsa chimanga chicha boma limatitumizira kuti anthu alandire kwa amene zonse zaperewera ndiye akatoina nawo kuti kumene kuti agwire ntchito tina alandire cholinga banja lina lililonse likhale ndi kachiyembekezo asakhalire topanda kena kalikonse kapena asafe ndi njala koma akhale ndi kena kake kuti akhoza kupulumukirapo ndi zimene boma likuchita kumeneko. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi ntchitoyi Mayi Christech Mpwitika azaka 66 amachokera mmodzi mwa mkala wa Mulawi. Atipulumutsa boma koposa kwacha mmene nalile kumkapanga mdzukulu wanga mwali andisiyana amasiye koma ana amasiye amene chochita chimasoweratu koma tikalandira kumathandizika kudasi kumathandizika ndithu tikokozatu kwapasi kwa mtima kusese kutokozoka kuli kwamasera pasi kwa mtima tikatikalanda icho timaona ngati tikodiya chipako kodi pamaloko panyumbako akamati agogo uje nkakaphala ubati. Boma lanino ndi limodzi la maboma omwe anakhudzika ndi ng'amba chaka chatha ndipo akhudzikanso chaka chino zomwe zachititsa kuti anthu ochuluka akhale opanda chakudya chokwanira pomwenso boma labweretsa njira zingapo zothandiza kuti anthu otere asavutike. Blessings Kanache, MBC Neno. Bungwe lobwerekeza ndalama la National Economic Empowerment NIF lati lipitiriza kugwira ntchito limodzi ndi anthu pothana ndi vuto la kusintha kwa nyengo lomwe likukhudza ntchito za ulimi. Wapampando wa komiti yaikulu yoyendetsa bungwe la NIF a Jeffrey Mtema amayankhula izi kwa Senior Chief Mavwere mboma la Mchinji komwe anakonza mwambo obzala mitengo. Maiso Chikhadzula andi zambiri. Antema anati kudzala mitengo yochuluka ndi njira imodzi imene ingathandize kuthetsa mavuto amene akubwera kamba kakusintha kwa nyengo amene nthawi zambiri akukhudza kabweredwe kwa mvula. Iwo anaonjezera kunena kuti apitiriza kugwira ntchito ndi anthu amene apindula ndi mwayi wa ngongole pochita zinthu zimene zingathandize kuteteza chilengedwe. Antema anaonjezeranso kuti bungwe lawo lipitiriza kupereka ngongole kwa anthu ambiri ngakhale mvula itatha popeza kuti alimi ambiri aonetsa chidwi cholowa mu ulimi wa nthirira. Nkhani ya za nyengoyi ikukula kwambiri zaidi kuno ku Malawi. Mbuyo mutimangomva kuti kwachitikana Mondwe
uku kwachitika izi ndi zimene zikukhuzana ndi kusintha kwa nyengo. Mbali imodzi yobwezeretsa kuti nyengo ibwererenso mchimake ndi kudzala mitengo. Kuteroku tikutsata programu ya boma imene inakhazikitsidwa pa 17 December ifeyo ngatani ife tikhale nawo mbali imodzi yodzala mitengo imeneyi. Anelson Kumwembe amene ndi mmodzi mwa alimi amene apindula ndi ngongole za NIF anayamika bungweli kamba kothandiza alimi kuti achepetse njala mdziko muno. Iwowa ANIF andibweretsera mitengo imeneyi kuti ndidzale cholinga ndikhale mmodzi othandizira uteteza chilengedwe mdziko komanso kuti dera lathu lizioneka bwino ndi mitengo. Malangizo kwa anzanga amenewo ndiwo alangiza ndiwathandizira kuti mwina tiyese kubweza mofulumira komanso moyenerera mosakakamizidwa ndi alangizo athu amene amatipesa. Ndipo mawu ake phungu wa dera lakumwera kwa boma la Mchinji a Agnes Nkusankhoma anayamikira bungwe la NIF kamba kofikira alimi ochuluka kudzera m'makalabu osiyanasiyana zomwe anati zithandiza kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Nkusankhoma anaonjezeranso kunena kuti agwirizana kwathunthu ndi ganizo lodzala mitengo chifukwa ndi zimene zingathandize kuchepetsa mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Tufe tipume mpweya wabwino ndi mitengo, kuti mvula igwe ndi mitengo, ndeti kamaononga chilengedwe ngakhale zimene tudzala sizingakagwirizane pang'onong'ono pomwe ku matope athu ngati tilibe mitengo ku dziko lino. Ndi mmene iwonongekera mitengo, mmene adulira anthu mitengo, kupangira makala, kupangira zinthu zosiyanasiyana ndi zinthu zoti pamawa tiyeneyanso mwabwerera mbuyo ndi kumaona kuti kodi taononga motani. Ndiye ndathokoza NIF kwambiri fa cha zimene apanga kuti tibwezeretse chilengedwe cha mitengo. Pa nyengo ino ya mvula bungwe la NIF lakonzekera kuti lidzala mbande za mitengo zokwana 15,000. Bungwe la NIF lidalandira ndalama zokwana 150 billion kwacha zoti lipereke kwa alimi kudzera mu zipangizo za ulimi monga fetereza, koma pakadali pano lagawa kale ndalama zokwana 45 billion kwacha. Tili pa nkhani yomweyi kampani ya Old Mutual Malawi yati ikuyembekezera kudzala mbande za mitengo zoposa 10,000 munyengo ya chaka chino yodzala mitengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani My Patience Chatsika ndi omwe anena izi pa sukulu ya primary ya Nkantira mu mzinda wa Mzuzu pamwambo okhazikitsa ntchito yodzala mitengo. Zambiri mulipotera Grant Muhango. Poyankhula pa sukulu ya primary ya Mkantira mzinda wa Mzuzu, mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Old Mutual Patience Chatsika anati ntchito yodzala ndi kusamalira mitengo ikugwirizana ndi fundo ya boma yothandiza kusamalira za chilengedwe mdziko muno. Mabungwe ambiri amaonekera pozala mitengo koma pakakhala kuti ayambe nokusamalira mitengo ija mwina amakhala kuti sakuonekera. Ife a Old Mutual tinapanga mgwirizano ndi awezimu kuti azitithandiza zokhuzana ndi mitengo. Nde iwo amatiuza kuti mitengo tikhoza kuipeza kuti iwo ndame amakhala patsogolo. Nde pa ntchitonso imene iwo amagwira ndikutithandiza ife kudzala mitengo komanso kuyang'anira mitengo imeneyo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi WEZIM a Oswald Bonongwe anati bungwe lawo lakhazikitsa njira zomwe zithandize kuti mbandezo zikule bwino. Akapita ukadzala mtengo akhale ndi chidwi kuti mtengo umene ndadzala uja ausamalira ndani, usamaliridwa bwanji kuti ukule, asipita kukawuyang'anira aziona ndondomeko zonena kuti tipite tikausamalire mtengo uja. Tikafika pamenepo muzaona kunena kuti even chiwerengero choti tidzale mitengo ichuluka bwanji chaka ichi chizayamba kucheperapo chifukwa tizayamba kukhala ndi mitengo yambiri m'madera ambiri. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za nkhalango ku chigawo cha kumpoto Kevin Chisaka anati pano alimbikisanso ntchito yosamalira mphukira ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti chilengedwe chabwerera m'malo mwake. Tikumayesetsa kuwalimbikitsa anthu kuti tizisamalira mphukira. Zimene tikazisamalira mphukira ija osabweretsapo zina zonse zoononga ngati ziweto, moto kupezeka zoona kuti nkhalango zathu zabwerera ndithu mu zaka zochepa chabe. Pamwambowu ophunzira osiyanasiyana anachita masewero ogwirizana ndi zochitikazi. Grant Muhango, MBC Mzuzu. Oimba nyimbo za uzimu Ethel Kamwendo Banda wati masewero ampira wa miyendo ndi chida chofunika kwambiri posintha miyoyo ya chinyamata ambiri mdziko muno. Akamwendo Banda anena izi pa bwalo la zamasewero la skulu ya primary ya Mhuju mboma la Rumpi pa mapeto a mpikisano wa mpira wa miyendo pakati pa timu ya Mhuju Select ndi Panthers mu mpikisano wa Apostle Vitombiko Mkandawire. Mtolankhani wathu Rudoviko Nyirenda akufotokoza. Ethel Kamwendo Banda
yemwe anali ndi Shama Vocals pa ulendowu atakwera pasanja anasangalatsa anthu ambiri omwe anali nawo pa maserowa ndi nyimbo yake yotchuka ya Ndi Umboni. Kamba ka izi iye anati masewero a mpira wa miyendo ndi othandiza kusintha miyoyo ya anthu. Banda kenako anapempha atsogoleri a mipingo kuti adzigwiritsa ntchito mipikisano ngati iyi mipingo yawo kuti achinyamata ambiri asinthike. Mfumu yayikulu Mwahenga yomwe inaonera nawo masewerowa inayamikira Mkandawire kamba kobweretsa mpikisanowu ndipo inatinso ndi okondwa ndi luso lobisika lomwe anyamata akudera lawo aonetsa lomwe ati likufunika uphunzitsi wapadera kuti lidzathandize timu ya fuko lino mutsogolo muno. Ini ningakondwa kuti vafama vizingi vazululenge mizi because tina vana vakusewera kumakora kuchomene au panyaki wanga trained pa national level, well they can fit the national team. Apostle Vitumbiko Mkandawire mwini wake wa mpingo wa Time of Victory Ministries yemwe anasewera nawo Bonanzai ku timu ya Panthers anati anabweretsa mpikisano ngati njira imodzi yosinthira anyamata mu njira zosiyana-siyana. Sidwa kwambiri because purpose ya tournament yanga ya kunoko ya Apostle Vitumbiko Mkandawire inaliona kuti ma players ena amene amamenya kumuzi kunoko amene alibe exposure ya ku town apeze mpato opita ku town. So ndakutsidwa kwambiri kuona kuti taona talent ilipo amene amenyera ndi Panthers lero taona kuti talent ilipo kwambiri kunoko. Masero wa timu ya Mhuju Select inagonjetsa timu ya Panthers ndi zigoli zinayi kwa du. Inalandira ndalama zokwana 900,000 kwacha chikho ndi mpira, pomwe timu ya Panthers inalandira ndalama zokwana 400,000 kwacha ndi mpira. Pakadali pano Apostle Vitumbiko Mkandawire atabweretsenso bonanza ya basi ipite chaka chino kuderali. Rudoviko Nyirenda, MBC Rumpi. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. Wapampando wa ofisi yaikulu yomwe imayendetsa ntchito za bungwe la African Union wayamika president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kuonetsa chidwi ndi kutenga nawo gawo pa ntchito zosiyanasiyana za bungweli. Nduna yoona za ntchito yalangiza makampani ndi mabungwe omwe amalemba ntchito akatswiri amayiko akunja kuti azitsatira malamulo a za ntchito a dziko lino. Ndipo bungwe lobwerekesa ndalama la NIF lati lipitiriza kugwira ntchito ndi anthu pothana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa tsamba lathu la mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, pa Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boyce ndikufunirani nkhomaliro yopambana. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi ndizotheka kuti azimaife tingakhale chipsinjo kwa zinzathu chifukwa cha khalidwe lathu. Ndizotheka khalidwe